Asiimwe! Kwonka shi muzeeyi, ka nooguma nootemba nooshuuma, waanaga ki? Mbwenu mwana wangye, naaronda ahu baakubaasa kukwata vidiyo habura, naaronda ebifaananyi habura, naaronda ow'okupurimitinga omwana wangye nawe yaabura. Hoona shi muzeeyi, torikumanya aba Nkora and Beyond Events and Promotions? Nibakora ki abo? Aba Nkora and Beyond Events and Promotions nibakukwatira emikoro yoona kandi bagaruka bakuteerera ebishushani birungi byaija nibyengyengyeta. Reero twaza aha kya entertainment. Tibakwine beshongozi nyamurungi kandi bakugirira abazaani ba katemba ninga shi ba comedian bagaruka bakugira ba MC abakushemeza obugyenyi bwawe iwe noyenda ekyeshongoro ninga shi special song baasa kubahikirira. Reero imwe abeshongozi abari okwe bakureteire studio nungi munonga ey'orikubaasa kukoreramu audio na video okabaasa kuba naiwe noza aha mutindo reero twahika aha kya promotions nibakupromotinga obaasa kuba noza aha level y'ahaiguru kandi nibaku operatinga music yaawe kwenda kwerinda abajuma bakuteeka aha internet bakuza YouTube na TikTok accounts zaawe naiwe oza aha murembe. Beitu oteebwa kumanya ngu nibaguza kompyuta omu bika byona na n'ebintu byona eby'amashanyarazi. Okwenda kumanya ebirikukiraho bateerere aha namba zaabo ezi, eya nooti 754 229 nooti nooti emwe nainga shi eya nooti 787 nooti emwe 50 89. Kora n'aba Nkora and Beyond abarikushangwa omu rurembo rwa Mbarara aha Rukwago Plaza, room namba 72A opposite na Taxi Park obaase kushemererwa.